Thaum no mus txog ces nws muab kuv cov ris tsho hle tag nrho. Nws hle kuv cov ris tsho tag nrho ces nws txawm nce hlo rau saum kuv plab. Thaum no kuv yeej pom tau tias nws hle tag nrho thiab. Mas ntuj, thaum no nws tib rab niag qau loj loj qau ntev ntev, ho noob qes mas loj loj dai viam xwb. Ntawm nws lub niag pawg ces kuj tuaj plaub ua dog ua dig, cov niag plaub qau ces kuj tuaj sib kha rau ntawd thiab. Ces nws thiaj li tsij kiag nws rab niag qau nkag npog rau kuv lub paum, ces kuv twb hnov tias zoo nyob lawm. Mas ib txhia lawv kuj hais tias thaum lawv nrog thawj thawj tug txiv neej pw mob mob lawv lub paum, tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv twb tsis mob kuv lub paum lawm. Vim li cas ho tsis mob? Vim hais tias kuv yeej yog ib tug neeg xav xav sib ua, ces yeej kha kha pab yus tus kheej los lawm. Ces mag txiv neej aim thawj teg lawv yeej tsis hnov mob, yus no yeej hnov zoo nyob xwb. Thaum no tus me txiv neej Hmoob no tsij nws yav niag qau nkag nplho rau hauv, ces kuv lub me suab ntsaj tawm plaws. Ces nws rau kuv tias ua cas na mob mob los? Kuv hais rau nws hais tias mob tsawv tsawv thiab, es koj maj mam puas tau? Ces nws tias tau kawg. Ces nws txawm muab kuv nthawv lawm. Thaum no ces nws ob sab tes los mus tsuab los mus zuaj kiag kuv ob lub mis lawm. Ces nws txawm tsij nws rab me qau nkag nplho nplho nkag nplho nplho rau kuv lub paum. Kuv lub paum los npuav nkaus npuav nkaus nws rab qau thiab. Mas sim neej no txoj kev sib ua mas thiaj li zoo nyob tiag tiag. Nws tseem muab kuv nthawv saum npab phav na, muab kuv aim saud los. Thaum no ces wb sib ua sib ua no kuv tsis hnov mob kuv lub paum na yom. Sib ua sib ua ces twb txog li 12 moos lawm. Ces nws tus poj niam txawm hu tuaj. Nws tus poj niam hu tuaj ces nws thab teb, nws tsis teb nws tus poj niam. Yog li ntawd hmo no ces wb kuj pw npab phav, nws muab kuv puag pw ib hmo nkaus. Hmo no kuv yeej hnov ntsoov hais tias nws yeej tsis thau nws rab qau hauv kuv lub paum tawm. Es wb pw na yog wb pw es pw ua ntsais, es nws tsij nws rab me qau nkag rau kuv lub paum ces nws ho qau tsis yog ho qau thaum twg xav sib aim ces mam li tawm no yom, nws rab niag qau ces yeej loj li ntawd. Thaum twg yog hais tias qau tawm xav sib ua ces nws tsuas ib nyuag tawv me me ntxiv xwb, ces rab niag qau nws yeej loj nws qub. Ces nws tsij rawv nws rab qau rau kuv lub paum, ces txawm los mus txog rau 4 moos. Ces kuv sawv los pais hoob nab na yom, saib saib ces kuv sawv los mus ntuav tom hoob nab. Thaum kuv los mus ntuav tag kuv saib kuv ib ce ua cas kuv liab qab ploog xwb vim nag hmo qaug cawv dhau tsis nco qab lawm. Ces kuv txawm los hnav kuv cov khaub ncaws ces nws hnov nws rau kuv tias los los pw no no, koj hnav khaub ncaws dab tsi na, tej tsev no los pw tej no tsis hnav khaub ncaws li. Kuv rau nws tias ua cas koj muab kuv ua no tag lawm. Tsam pliag kuv muaj me nyuam ces nws rau kuv tias es koj tsis tau noj tshuaj los? Kuv tias kuv tsis tau noj tshuaj. Nws rau kuv tias yog hais tias koj yuav los ua kuv niam yau no noj tshuaj mas koj tsis noj tshuaj koj tsis poob kas koj tus kheej ces tsam muaj me nyuam lawm. Ces nws rau kuv tias tsis ua cas, tag kis kuv mam mus yuav tshuaj rau koj noj, vim yog kuv xav tias koj noj tshuaj los kuv yeej ua tso rau hauv lawm. Ces wb txawm rov qab los mus pw ua ke ces nws rov qab muab kuv aim ib teg sawv ntxov ntawm no thiab. Nws muab kuv aim tag nrho ces wb cia li rov qab tsaug zog ces hmo no wb sib aim ntshe tau plaub tsib teg nkaus. Ces sab sab li thiab los wb sib aim tag teg no ces wb cia li tsaug zog lawm. Ces hnov los ces twb 8 moos lawm na yom, 8 moos ces thaum no nws tus poj niam hu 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 nws. Ces nws hnov los ces nws mam teb ces nws tus poj niam hais tias ua cas nag hmo rau hnub no kuv hu koj hu tsis tau li. Ces nws txawm dag nws tus poj niam tias koj niam, twb yog tias nag hmo kuv mus hauj lwm, kuv nrog cov phooj ywg mus ua si tom hab npias me me lawm. Kuv los txog tsev ces kuv cia tsaug zog lawm. Thaum no nws tus poj niam hais tias koj los txog tsawg moos? Nws rau kuv tias nag hmo kuv los txog 10 moos. Tus poj niam tias ua cas 12 moos kuv hu koj koj tsis teb? Ces nws rau kuv tias ua es 12 moos koj hu kuv dab tsi na? 12 moos kuv ho tsis tsaug zog mos, hu cas tsis hu ntxov? Kuv xov tooj sab sab thiab ces kuv txawm cia muab xa rau tod lawm, es koj hu sab sab ntshe kuv thiaj tsis hnov. Ces nws kuj nrog nws tus poj niam tham sib nkag siab lawm ces thaum no nws muab kuv aim tag ib teg ces nws muab tau ob xeem nyiaj rau kuv yees xa kuv los txog tsev na. Tab sis thaum no nyiaj tseem muaj muaj nuj nqis ob xeem ces yeej tau ntau lawm thiab na yom. Yog li thaum no ces kuv kuj zoo siab thiab. Kav liam os, txawm yus tsis tau dab tsi los twb tau nws ib qho nyiaj thiab tau txoj kev zoo nyob lawm ces lam yuav li ntawd. Yog li thaum no kuv txawm los txog tsev ces kuv tus phooj ywg hais rau kuv tias wb mus qhov twg ces kuv tias nws coj kuv mus pw npab phav xwb, tab sis koj txhob qhia kuv niam thiab kuv txiv os, ces nws tias aw tsis qhia. Txawm dhau ntawd los ces kuv txawm tham lawv tus txiv no na. Kuv tham lawv tus txiv no ces nws nquag muab nyiaj rau kuv. Nws nquag muab nyiaj rau kuv tab sis thaum twg nws hu yus tias kom mus sib ua no ces yus yeej yuav tau mus na, yog tsis muaj tsheb los nws yeej ntiav kom tau tsheb mus cuag nws. Yog li kuv txawm tham tau tus hluas nraug no ces kuv muab siab rau nws ces txhua txhua hmo, yog hais tias nws tsis tuaj tos kuv ces kuv yeej tau mus nrog nws pw txhua txhua hmo. Ho tej hmo ces nws kuj tuaj tos kuv thiab ces wb yeej pw wb yeej sib aim tas mus li na. Wb sib aim tas mus li ces nws kuj yuav tau ib co tshuaj khoom rau kuv noj thiab, cov tshuaj khoom kom txhob muaj me nyuam na yom. Ces txhua txhua hmo kuv tau noj cov tshuaj ntawm no. Kuv txawm nrog lawv tus txiv no sib ua mas ntuj, sim neej no zoo sib ua tiag tiag thiab zoo nyob tshaj plaws. Thiab kub qha tiag tiag, yus nrog lawv pw ib hmo tau ob xees, nrog lawv pw ib hmo tau ob xees. Ces kuv txawm xav tias ua hauj lwm los kuj sab sab yus thiab, es ib hlis no nyuam qhuav tau ib nyuag lab tsib ib nyuag lab ob xwb. Es yus nrog txiv neej pw li no, ib hmo yus twb tau ob xees, 10 hmo yus twb tau 2 lab lawm. Es yam xuab kawg ib hlis no na yom, ib hlis no nws twb muab nyiaj rau kuv yog tsib rau zaus lawm, txawm nws tsis muab txog 10 zaus los twb muab txog tsib rau zaus lawm. Thiab yus ntshaw dab tsi nws yeej yuav rau yus lawm. Ces kav liam ntshe kuv ua nrhiav ib tug txiv neej ntxiv, nrhiav ib tug txiv neej ntxiv, kuv txoj hauj lwm ces ntshe nrog txiv neej sib aim no xwb es thiaj li yog ib txoj hauj lwm yooj yim rau kuv thiab kuv thiaj tsis sab sab thiaj tsis tau mus khwv tom tej. Mas kuv tus hluas nraug no hmo twg nws mus haus cawv los txog mas nws yeej hu xov tooj rau yus, nws yeej rau tias, tus hlub, tuaj ti no? Yus tias tuaj dab tsi mas, nws rau yus tias tuaj mas, koj paub hais tias kuv rab qau tawm li tawm kuv twb nyob tsis taus li lawm, tuaj wb sib aim ib teg os. Ces yus rau nws tias ub es twb tsis muaj tsheb tuaj. Nws rau yus tias koj ntiav kiag tsheb tuaj xwb mas, yog koj ntiav kiag tsheb tuaj tuaj txog tim no ces kuv mam muab kiag peb xeem rau koj. Mas kuv tus hluas nraug no thaum twg yog hais tias nws qaug dej qaug cawv mas nws siab zoo tas zog. Mas kuv nyiam lub sij hawm thaum nws qaug dej qaug cawv xwb. Thaum nws qaug dej qaug cawv ces nws tsis tshua muaj zog ces nws kom yus mus tuaj saum toj. Ces nws qhia yus sib ua no yom, qhia yus sib ua kom yus txawj txawj ua nws kom nws zoo zoo nyob. Ces yus yim txawj npaum cas ces yim tau nyiaj zoo npaum ntawd xwb. Ces thaum twg nws qaug cawv lawm ces txawm tsis muaj tsheb los kuv yeej ntiav tsheb mus cuag kom tau nws li. Mus ib hmos no yog thaum nws qaug qaug cawv peb xeem plaub xeem los nws yeej kam muab li. Ces ib hmos ntawd kuv txawm mus nrog nws sib ua na. Wb sib ua ntawm Mab Phav mas ntuj, sim neej no zoo nyob tiag tiag, koj los liab qab ploog kuv los liab qab ploog. Mas nws muab kuv yaim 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 kuv lub me paum tag kuv txawm mus npuav kiag nws rab me no. Ces thaum no kuv kuj zaum no yom, kuv zaum ces kuv khoov kuv lub pob tw rau pem nws qhov ncauj, ho kuv lub qhov ncauj los rau nram nws rab qau ces kuv npuav nws rab qau, ho nws lub qhov ncauj ces yaim kuv lub paum. Ces wb txawm ua no zoo zoo nyob ces hmo no kuv txawm muab nws aim, nws tuaj loo hauv qab kuv tuaj loo saum toj. Kuv muab nws qoj ke xoom ke qoj ke xoom ke qoj mas thiaj txawj zoo nyob tshaj plaws. Yog li wb txawm sib ua hmo no ces wb sib aim sib aim txaus nkaus, ces nws txawm lauj tau ib qho nyiaj los mus rau kuv. Nws lauj tau ib qho nyiaj los mus rau kuv ces nws rau kuv tias pais koj pem tsev na. Kuv rau nws tias kuv nrog koj pw no xwb. Ces nws rau kuv hais tias pais na, tag kis kuv poj niam yuav tuaj ntxov ntxov. Kuv tias ua yog cas koj tsis qhia pas tas kuv txhob tuaj, ces nws rau kuv tias es twb yeej nco koj thiab ne. Kav tsij mus, tau qhov kuv hu koj tuaj los tsam ib pliag kuv poj niam tuaj nrog kuv nyob lawm, ces wb tsis tau sib aim lawm ces tsam koj los nco nco kuv thiab kuv nco nco koj kuv thiaj hu koj tuaj lig lig li no. Es twb sib ua tag lawm ces koj rov qab mus tsev. Kuv rau nws tias ua yog tsaus ntuj tsaus teb li no koj tsis xav kuv pais koj kom kuv pais kuv xwb, es kuv yuav ua cas? Ces nws rau kuv tias pais pais ko taw, kuv twb muab nyiaj ntau rau koj li cas los koj pais tsev koj txhob nrog kuv pw. Ces nws txawm cia muab kuv yuam los mus tsev lawm. Ces hmo no kuv tau ntuj ko taw los mus na. Kuv tau ntuj ko taw los mus ces thaum no twb lig lig lawm kuv txawm los mus txog rau ntej tog kev. Los mus txog rau ntawd ces txawm muaj ib tug txiv neej caij tsheb los. Ces txawm cia los nres ntawd ces nws rau kuv tias mus dab tsi hluas nkauj, ces kuv tias mus tsev xwb. Ces nws rau kuv tias kom kuv nce saum nws lub tsheb nrog nws pais. Ces kuv tsis kam los kuv tsis kam ces nws txawm los muab kuv zij kiag rau saum nws lub tsheb lawm. Ces nws rau kuv tias mus dab tsi ua cas lig ua luaj, kuv tias twb yog muaj me ntsis teeb meem nrog rau kuv tus nus xwb. Nws rau kuv tias tsis yog koj tus nus as, yog koj tus hluas nraug los yog koj tus txiv as. Ces kuv thab niam teb nws lawm. Ces nws txawm muab kuv thauj los txog rau tom ntej zog no xwb. Ces nws cia nres tsheb ces kuv rau nws tias koj nres tsheb dab tsi, ces nws rau kuv tias es koj qhov chaw so nyob rau qhov twg, ces kuv txawm qhia nws tag. Ces nws txawm cia nres tsheb ntawd ces nws txawm cia txav zog rau kuv ces nws rau kuv tias, yog hais tias koj yuav kom kuv xa koj mus ces muab rau kuv ua ib teg tso ces kuv tsis kam, kuv tias tsum na txhob koj rau kuv. Ces thaum no kuv txawm hnav niag hauv paus ris xeb nws lub puag saum ncej puab thiab. Ces nws txawm cev tes los mus xuas kiag kuv tej me ncej puab, los mus xuas kiag kuv ob lub mis ces thaum no kuv paum tawv lawm thiab lauj. Ces kuv thiaj xav hais tias, ab, yog hais tias nws qau tawv tag mus ntawd ces ua los ua thiab. Kuv niag paum no xwb ua twb tsis txawj yaig ces kav liam tsuas yog nws xav ua xwb ces muab rau nws ua. Tsis muab rau nws ua tsam ib pliag nws ho chim thiab npau taws ces nws lam muab kuv tua pov tseg ntawm tej ntug kev no. Yog li nyob rau thaum no ces nws txawm los npuav kiag kuv lub qhov ncauj. Nws muab kuv lub qhov ncauj npuav npuav thiab nws txawm kev npuav kev zuaj mis kev npuav kev zuaj mis. Nws muab kuv npuav qhov ncauj thiab zuaj mis tag nrho. Nws cev los nws sab tes mus daws kiag kuv ob lub khawm ris. Nws daws kuv lub khawm ris plam plaws, ces nws txawm hle kiag kuv lub ris xab lem thiab ntag. Nws tsij kiag nws rab me qau nkag nplho rau kuv lub paum lawm. Ces kuv hnov tau tias mob ib teg na yom. Ces nws rab qau nkag nplho rau hauv ces nws txawm muab kuv aim. Mas nws rab qau ces nkag nplho nplho nkag nplho nplho rau kuv lub paum. Kuv lub paum los npuav nkaus npuav nkaus nws rab qau thiab. Mas ntuj, sim neej no cas txoj kev sib ua yuav zoo nyob ua luaj. Sib ua tom tej ntug kev xwb los zoo nyob, sib aim saum tsheb xwb los zoo nyob. Hais txog txoj kev sib ua ces tsuas yog txiv neej tsij qau rau yus paum xwb ces rab loj rab me los yuav hnov zoo nyob tag li. Ces thaum nws muab kuv nthawv saum tsheb, nws muab kuv nthawv tom thaj pob tw tuaj, mas kuv hnov tau hais tias nws sib sib zog nthawv thiab nws yog tug txiv neej muaj muaj zog. Mas nws lub tsheb mas co nto co nto xwb ntag na. Nws lub tsheb mas co nto co nto xwb mas ntuj, zoo nyob tshaj plaws. Nws txawm muab kuv nthawv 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 ces nws muab kuv aim aim aim, nws rab me qau ces nkag nplho nplho nkag nplho nplho rau hauv. Nws muab kuv xoom tag nrho, nws rho loo nws rab qau tawm plaws ces nws txog siav qhi nws tawm kiag ib ce fws ntag. Ces nws rau kuv tias, ua cas koj lub paum yuav zoo ua ua luaj? Kuv rau nws tias twb tsis zoo thiab. Yog li nyob rau thaum no ces sib aim tag ces nws mam li thauj kuv los pais. Thauj kuv los mus txog rau ntawm peb tsev ces nws txawm thov kuv tus lej xov tooj na yom, ces kuv tsis kam muab rau. Nws rau kuv tias tsuag mas koj tsis kam muab ces kuv tsis kam qhib tsheb rau koj. Yus npab npab no thiab ces thaum nws muab qhov rooj tsheb xauv los ces yus tsis paub yuav qhib li cas ces kuv pheej kom nws qhib xwb. Nws hais tias yog ntawd ces kuv qhib kuv los kuv kov qhov twg los tsis yog, kov qhov twg los tsis yog. Kov qhov twg los qhib tsis tau ces kuv tias kom nws qhib, yog nws rau kuv twb yog ntawd ces ua ib teg rau yom. Kuv tias tsum no twb txog tsev lawm. Ces nws rau kuv tias mus ua hauv tsev, ces kuv tsis kam na. Yog li wb txawm uas nyob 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 ntawm tsheb ces nws pheej tsis qhib qhov rooj tsheb rau kuv li lauj. Ces kuv txawm hais rau nws tias nyuaj ua luaj ces yog yuav ua los ua. Ces wb txawm los mus ua ib teg nraum zoov no thiab wb sib aim tag. Ces nws thov tau kuv tus lej xov tooj ces kuv mam li nkag rau tsev ces nws mam li los tsev lawm. Ces hmo no kuv tau aim ob rab qau mas ob rab loj ib yam nkaus thiab. Aim mas zoo nyob sib txawv vim nyias txawj ua nyias thaj ne yom. Koj thaj los zoo nyob npaum, ho tus tod thaj los yeej zoo nyob tag npaum thiab. Ces thaum no ces mus tiv tau txoj kev sib ua ces tsis xav khwv noj khwv haus lawm. Txhua hnub txhua hmo ces xav kom muaj rau ib tug txiv neej zaum saum yus plab muab yus aim txhua hnub txhua hmo xwb. Ua cas ntshaw txoj kev sib ua ua luaj, ua cas khaum paum ua luaj li. Ces txawm dhau kiag hmo ntawd tawm plaws rau tag kis ces kuv niag laus nraug ntawd sau ntawv rau kuv hais tias, tus hlub, koj ua tsi lawm? Ces kuv rau nws tias kuv nyob xwb. Ces nws txawm hais tias kuv tsis nco qab lawm, nag hmo koj nrog kuv pw ntawd, kuv cev nyiaj li cas rau koj? Ces kuv hais rau nws hais tias, ua cas koj yuav dag ua luaj, koj twb tus muab rau kuv ne? Nws rau kuv tias, xyov as, zoo ib yam li kuv cia tsawv nkaus tau qhov nyiaj rau koj lawm xwb, ntau lawm tsawg. Ces kuv teb rau nws tias kuj tsis ntau tsis tsawg thiab, yeej npaum li yav tag koj muab muab rau kuv xwb. Ces nws hais rau kuv hais tias ua cas nag hmo koj txawj ua txawj qob ua luaj, hnub no ua rau kuv rab qau mas mob tag li. Kuv rau nws tias pom yog mas. Nws rau kuv tias ntshe nag hmo koj saib kuv ua qaug cawv, koj muab kaus hniav tom koj npuav kuv rab qau, koj xuas kaus hniav ua ua cas mob ua luaj. Kuv tias tsis yog na, ua cas koj dag ua luaj, kuv yeej ua koj zoo ib yam li txhua txhua zaus xwb. Nws rau kuv tias los tsuas ho yog li ntawd xwb, ua cas tag kis no kuv hnov los mob mob kuv lam nug koj xwb tsis muaj dab tsi. Ces nws rau kuv tias tus hlub, es nag hmo kuv ua tau koj tsawg teg? Kuv rau nws tias koj tsis nco qab li ntag. Ces nws rau kuv tias kuv tsis nco qab li. Kuv rau nws hais tias, Ub, nag hmo xyov txog teg li as, ua tas li tas li xwb. Ces nws rau kuv tias, Vog es, kuv twb qaug qaug cawv ntawd, kuv tsis nco qab li, ua koj puas zoo nyob mas? Kuv hais rau nws hais tias, Zoo thiab mas. Yog li nyob rau thaum no, nws rau kuv tias, Es nag hmo koj npuav kuv rab qau ho ntev na. Kuv tias, Es ntev mas, kuv twb tsum lawm, koj pheej tias kom kuv npuav, es koj yeej tsis kam kuv them kuv lub qhov ncauj tawm li. Koj twb muab kuv lub qhov ncauj xeem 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 koj rab niag qau, es twb los ib zaug phem ntawd zaum thib ob mam li sib ua. Ces nws rau kuv tias, Vog, niam haib npaum ntawd ntag. Kuv tias, Haib mas. Ces nws hais rau kuv tias, Es thaum wb sib ua ntawd kuv rab qau nkag pov tob, nkag pov tob thiab puas zoo nyob? Ces kuv thiaj li teb nws hais tias, Zoo nyob kawg los mas, zoo nyob thiab sib ua mas zoo nyob, koj rab qau nkag tob tob mas kuv nyiam koj rab qau tshiab. Ces nws rau kuv tias, Los yog ntawd ces ib chim rov qab ua dua yom. Ces kuv txawm teb nws hais tias, Kuv twb coj khaub ncaws los. Nws rau kuv tias, Ua cas koj dag lub mas, nag hmo twb tsis tau coj, hnub no tseem sim coj lawm. Kuv rau nws hais tias, Ab, dag li cas ntag? Es nag hmo los txog ces twb coj los ne, nyuam qhuav coj tag kis no, nyuam qhuav tshwm tag kis no xwb. Yog li nyob rau thaum no ces nws rau kuv hais tias, Es coj khaub ncaws niam ua tsis laib ntag, coj khaub ncaws mas ua haj yam zoo nyob. Kuv tias, Ub, qias qias neeg os, koj tsis qias neeg los? Nws rau kuv tias, Tus neeg kuv hlub lawm ces txawm coj khaub ncaws kiag los kuv haj yam nyiam haj yam zoo aim xwb. Es kuv yeej tsis xu siab thiab kuv yeej tsis qias neeg. Ces wb txawm sau ntawv sau ntawv na yom, ces zaum no ces kuv tiv tus nraug no heev lauj. Ces nws rau kuv tias kom kuv mus pab ntxuag nws tej khaub ncaws los kuv yeej mus ntxuag nws tej khaub ncaws, wb yeej nyob cuag niam txiv. Mas thaum twg nws tawm hauj lwm lawm ces kuv nyob hauv nws tsev ua zaub ua mov tos nws. Thaum no ces nws kuj tuaj ua hauj lwm deb deb nws tus poj niam lawm ne yom, nws kuj tuaj xauj tsev nyob xwb thiab. Ces thaum no wb sib tham nws tus poj niam tsis tau paub na, tsis tau paub ces wb twb sib aim sib aim los sib aim sib aim ces zoo nyob dhau lawm. Tab sis cov txiv neej no ces lawv tham yuav ua xwb tsis yog tham yuav na. Ces nws rau kuv hais tias kom kuv mus nrog nws tus poj niam ua hauj lwm. Ces kuv thiaj tias, Ub, tsam koj poj niam paub tias wb sib aim es koj poj niam muab kuv xyuas. Nws rau kuv tias, Ab, es koj kuj coj pom kab tib, koj tsis txhob coj npej ib yam li wb sib tham los mas. Ces yeej yog kuv pab tib xeb kuv tsis kam mus thiab yom, yog kuv tseem kam mus thiab ces xyov yuav zoo li cas li. Mas ntuj, sim neej no tos es Hmoob tej txiv mas qau loj qau ntev thiab txawj ua paum zoo nyob tiag tiag. Txawm los tau ib nyuag ntu ntawd ces nws mus tsev lawm ces nws cia tsis hu rau kuv lawm. Kuv hu rau nws los nws rau kuv tias sij hawm kuv nrog kuv poj niam nyob es koj txhob hu rau kuv na. Es yog muaj dab tsi ces kuv mam hu qhia koj xwb. Ces kuv tias, Ua li. Ces kuv tos thiab tos, tos thiab tos ces nws tsis hu kuv. Kuv thiaj sau ntawv rau nws hais tias, Hmoob tej txiv tsis yog poj niam ntes tau koj lawm los ua cas? Es cas ntu no koj tsis tuaj cuag kuv li lawm? Kuv pom tawv tawv kuv xav xav nrog koj sib ua, kuv xav nrog koj sib aim ib teg ntxiv, vim hais tias aim npaum cas los yeej aim tsis txaus li. Ua cas ntu no yuav ntsej muag tos tsis ua suab sab li lawm? Ces nws teb rau kuv hais tias, Los es koj pom tawv tawv los puas yog? Kuv tias, Yog mas, nco koj lub xub ntiag heev, nco txog koj txoj kev hlub heev. Ces nws rau kuv hais tias, Nco kiag qhov twg? Kuv tias, Nco kiag koj ntag. Nws rau kuv tias, Es qhov twg qhov kuj nco tshaj plaws? Kuv tias, Nco nws lub suab lus, nco nws lub cev, nco thaum nws hlub kuv. Nws rau kuv hais tias, Koj ntshe nco kuv rab qau thiab nco kuv cov nyiaj xwb pob. Tab sis yog muab hais kuv rab qau thiab kuv cov nyiaj tej zaum koj nco nyiaj dua lawm. Kuv rau nws hais tias, Yog mas, paub zoo li koj ces yeej yog ib yam li koj hais. Yeej yog nco koj rab qau thiab yeej nco nyiaj vim ntu no koj tsis ua suab sab li lawm es kuv tsis muaj nyiaj siv li lawm. Es puas yog koj poj niam ntes tau koj lawm? Ces nws rau kuv tias, Tsis yog, tab sis kuv tsis khoom xwb os, poj niam raws ntes tsis tau tau. Tab sis thiaj kuv tsis khoom xwb, nyob twj ywm ua siab ntev tos na. Es yog koj tsis muaj nyiaj siv lawm no ces kuv xa ob xees tuaj rau koj ua ntej. Kuv tias, Ua li ntawd los tau kawg. Ces nws txawm xa tau ob xees nyiaj tuaj rau kuv siv thiab. Mas ntuj, sim neej no yus me nyuam ntxhais es yus mus tiv txoj kev sib ua lawm, ces yus thiaj li txawj tiv tiag tiag, txoj kev ua noj ua haus khwv noj khwv haus yuav tsis xav khwv lawm na yom. Yus yeej xav hais tias yog txoj kev khwv nyiaj yooj yim tag npaum ntawd ces kav liam, es nyob rau lawv aim xwb, es yus cia khaws nyiaj siv xwb. Ib qho yus twb tsis xiam hais dab tsi, ib qho yus tseem tau txoj kev zoo nyob, qhov thib ob tuaj tseem tau nyiaj siv thiab, es nyob pw kov xov tooj nyob nrog hluas nraug tham no xwb. Ces kuv tuaj mus kuv txawm cia li khiav tuaj mus ua poj laib lawm. Kuv niam thiab kuv txiv xav tob nrog kuv tias kuv nrhiav puas tau hauj lwm ua, kuv yeej nrog nkawd tias kuv nrhiav tau hauj lwm ua lawm, es kom nkawd txhob txhawj kuv, kuv muaj hauj lwm ua lawm. Ces kuv txawm los deev Hmoob tej me txiv los mus ua ua lawv tej me txiv. Txawm ua thiab ua tom qab no ces nws tus poj niam ntes tau. Ces nws tus poj niam kuj tuaj txog rau tim kuv lub hoob na, ces nws tuaj muab kuv ntaus tid lawv kuj thaij thaij tso rau Facebook thiab. Tab sis thaum no nws muab kuv thaij thaij tag, nws muab kuv ntaus tag ces kuv txawm tso nws niag txiv mus lawm. Tso nws tus txiv mus lawm mas ntuj, sim neej no kuv nco nws tus me txiv tshaj plaws. Kuv nco nws tus me txiv rab me qau loj loj, rab me qau ntev aim kuv mas ua rau kuv cov phev txawm txua thiab ua rau kuv zoo nyob tshaj. Yog li nyob rau thaum no nws tuaj muab kuv ntaus ib zaug ntawd ces kuv kuj khiav mus nyob rau qhov chaw tshiab lawm. Tab sis kuv yeej tseem nco nco nws, txawm nws poj niam tuaj muab kuv ntaus tag li ntawd los kuv yeej nco nws, kuv yeej tso tsis tau nws tseg. Ces kuv yeej kom nws tuaj cuag kuv tas li tab sis nws pheej tsis kam tuaj lawm. Ib zaug ntawd ces nws tuaj ze ze ntawm kuv qhov chaw nyob ces nws thiaj rau kuv tias kuv twb tuaj ze koj qhov chaw nyob lawm. Ces kuv rau nws tias yog koj tuaj ze ces lam los saib kuv ib pliag mas. Ces rau kuv tias kav liam os, yav tag kuv twb pab koj tsis tau, tsam koj raug sab sab, tsam kuv poj niam paub ces kuv poj niam rov qab tuaj ua heev rau koj dua. Kuv rau nws tias kav liam mas, koj poj niam ua koj poj niam, twb tsis ua rau koj ne, ua rau kuv xwb. Es raug mob los yog kuv xwb es twb los ze ze no ces los saib kuv ib zaug. Ces nws tsis kam los na yom. Nws tsis kam los ces kuv yog rau nws tias aib, koj tsis nco kuv los cas? Txawm tias zaum no koj tsis pub nyiaj rau kuv los tsis ua cas, los aim kuv ib teg koj mam li dhau mus mas. Ua cas kuv twb nyob kiag ntawm kev koj twb mus mus los los xwb los koj niam tsis nkag los xauj kuv kiag. Es kuv nco nco koj heev los muab kuv aim kiag ib teg, wb sib txig ib teg koj mam li mus. Ces nws rau kuv hais tias es koj tseem kam rau kuv ua thiab? Kuv tias kam kawg mas, koj paub tias kuv nco koj npaum li cas. Es los wb sib ua ib teg tso mam li mus. Ces nws rau kuv tias li ntawd ces los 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 xwb. Ces hnub no nws thiaj los na yom, los ces kuv niag viv ncaus wb tseem nyob rau hoob. Ces los txog ntua ntawm qhov rooj xwb ces nws txawm rau kuv tias neb ob leeg nyob sav? Kuv tias yog kawg. Nws nrog kuv zaum zoj xwb ces nws rau kuv tias nws yuav pais lawm. Ces kuv txawm hais rau kuv niag viv ncaus tias koj pais nyob nraum zoov ib pliag. Ces nws cia mus nyob nraum zoov na yom. Ces thaum no Hmoob tus txiv ntawm no yuav mus, niag nraug laus ntawm no yuav pais ces kuv thiaj li khawm nkaus nws duav ces loo tes mus xuas kiag nws rab qau. Kuv tias ua cas twb haib tag mus no koj tsis nco kuv los ua cas? Nco ces ua kiag mas kuv yeej tsis hais cas rau koj li. Nws rau kuv tias es vim twb tsis muaj nyiaj them koj lawm es poj niam ntes tau ces poj niam muab nyiaj nqa tag lawm. Es poj niam yog tus tuav nyiaj lawm xwb es twb tsis muab nyiaj rau koj lawm. Kuv hais rau nws tias tsis ua au nyiaj na, ua dawb xwb. Teg no ces xav tias teg kuv nco koj kuv muab pub rau koj ua dawb lawm xwb tsis yuav nyiaj lawm. Es thov koj muab kuv aim tag ib teg koj mam mus vim kuv nco koj dhau lawm. Ces nws tsis kam ua, nws rau kuv tias koj es siab coob tsam pliag koj muab rau lawv aim lawm koj mob phem. Kuv rau nws hais tias kuv tsis muab rau leej twg ua na, kuv tsis mob phem li. Es kuv lub paum tod tsaug ces thov koj muab kuv aim ib teg mas los. Thov muab kuv aim ib teg kom kuv zoo nyob koj mam li mus ces nws thiaj li kam na. Ces wb thiaj li los sib ua. Wb sib ua ces kuj tau ntev kawg kiag wb tsis tau sib ua lawm ces zaum no wb sib ua ces muaj los muaj siab heev na. Thiab txawm sib aim mas thib no mas nws cav nav rau kuv tiag tiag na yom. Nws xa lub hnyav hnyav rau kuv mas ntuj, sim neej no zoo nyob tiag tiag. Nws ke aim ke zuaj mis ke aim ke npuav qhov ncauj mas wb sib ua liab qab ploog ho kuv lub me suab mas kuv yeej ntsaj nrov ntxhe lawm hauv txaj tuag vim yog zoo nyob dhau lawm. Wb txawm sib aim nrov nplij nplij nploj nploj mas kuv nyiam nws rab me qau na yom, thaum nws tsij kiag qau nkag nplo hauv, nws muab kuv nthawv ceev ceev es nws ob lub me noob na, nplawm siav si nplawm siav si tom kuv pob tw xwb mas zoo nyob tshaj plaws. Ces nws txawm tuaj muab kuv aim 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 tag nrho teg no, ces nws kuj rau kuv tias tsam koj tsis muaj nyiaj siv muab ob xeem nyiaj no pub rau koj. Ces nws txawm muab rau kuv tag li ntawd ces nws mus ces nws tsis tuaj li lawm. Nws tsis tuaj kuv xov tooj los nws tsis teb li lawm. Kuv txawm hu hu ces tom qab ntawd ces nws rau kuv tias niag poj laib, ua cas koj hu kuv heev luaj, koj khaus pom heev los koj xav sib txiag los? Kuv li kuv tsis muaj sij hawm tuaj nrog koj sib txiag na. Kuv lam dag koj ua si cas koj muaj siab rau kuv ua luaj. Koj ces zoo yam li ntaub so taw thaum kuv xav sau ces sau, kuv sau tag kuv muab cuam pov tseg xwb. Es ua cas koj khaus pom ua luaj? Ces thaum no nws muab kuv cem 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 txaus nkaus ces kuv ua ib siab ris siab hlo kuv tsis hu rau niag nraug ntawm no ntxiv li lawm ntag na. Thaum no kuv thiaj xav tau tias ntuj, yus tham nraug, yus yog yus tham los nraug lawv thiaj hlub yus tiag, yus tham lawv tej txiv xwb ces thaum lawv xav aim yus ces aim, ho thaum lawv tsis xav aim ces lawv muab yus cem niag poj laib niag ntsej muag dev, niag ntsej muag liam niag npau dev xuab ces lawv muab yus cem no xwb. Mus txawm rau kuv tias koj tseem muaj hnub nyoog mos xwb cas koj khaum paum ua luaj, koj tsis ntshai tsam hnub twg koj niam thiab koj txiv paub tias koj tuaj sib aim no xwb ntshe koj niam thiab koj txiv nkawd yog khuv xim nkawd lub zog tu koj los loj li koj. Es yav tag mas cia tag lawm ces cia kav liam, tab sis tsis txhob tuaj ua poj laib pem tej no lawm. Es kav tsij mus nrog koj niam thiab koj txiv nkawd nyob rau siab ua liaj ua teb xwb, qhov ntawd thiaj yog qhov tau noj. Ho qhov tuaj mus tham uas peb cov niag laus no ces peb tsuas tham deev xwb, peb yeej tsis tham yuav. Ces kav tsij mus nrog koj niam thiab koj txiv nyob thiaj ua ib tug me ntxhais txim txiaj rau lawv kom lawv zoo siab rau koj thiab. Ces txawm cem so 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 ntawd rau kuv ces thaum no ces tsis muaj nws lawm, ces tsis muaj nyiaj siv lawm lauj, yus los ho nrhiav ho zoo zoo nkauj yuav mus ntxias tau txhua txhua leej. Ces thaum no tsis muaj nyiaj siv ces kuv thiaj rov qab los tsev na yom. Kuv thiaj rov qab los tsev ces los nyob thiaj nyob ces kuv txawm cia khiav mus yuav kuv niag txiv. Kuv yuav kuv niag txiv ntawd ces wb sib yuav tau li ob hlis xwb ces kuv cia nrauj. Nrauj ces tam sim no kuv rov qab los mus ib tug nkauj nrab nyob zom zej zov zos li no xwb. Txoj no yog kuv txoj neej neeg tshwm sim rau ntawm kuv tus kheej. Yog li txoj no kuv muab coj los tham rau sawv daws mloog, ua kev kawm kev paub rau peb sawv daws xwb, tsis yog kom nej kawm ua ib yam li kuv na yom. Peb ua tib neeg nyob no ces kuv yeej ncaj qha tias thaum yuav muaj hnub nyoog li 13 ham rau uas 16 17 xyoo ntawd, ces yus lub siab tsis tau tawg, yus nyiam nyiam hluas nraug thiab yus khaum paum tshaj plaws na yom. Ces yog niam txiv khoo tau ces tau no, yog niam txiv khoo tsis tau ces yus liam ces liam kiag thaum ntawd los mus lawm. Ho yog thaum niam txiv khoo tau koj muaj kiag hnub nyoog li 17 xyoo nce pais lawm, ces zoo li yus lub siab tawg dab tsi los yus paub ntshai yus paub xav lawm, ces yus lub neej kuj tsis puas tsuaj thiab. Tab sis yog yus tsis mloog niam thiab txiv hais, es yus pheej ua raws ib yam li yus lub siab xav xwb ces yus lub neej yeej puas xwb xwb li. Zoo ib yam li kuv no, kuv nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 15 16 xyoo no xwb kuv twb nrauj txiv ib zaug, kuv twb mus ua poj laib los ib zaug lawm. Es tam sim no yus nyuam qhuav paub tias ua cas thaum ntawd kuv tsis cheem kuv lub siab es kuv nyob twj ywm. Tam sim no kuv rais los ua ib tug neeg zoo no lawm es lub teb lub chaw los lawv hais kuv ua nchuav ntws. Ib tug hluas nraug zoo zoo los lawv tsis kam tuaj tham yus lawm. Yog li txoj neej neeg ntawm no kuv tsuas yog muab tham coj los ua kev kawm kev paub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws xwb.